Soñki vaqıtları çoq eşitemiz, sanki dersiñ qırımtatar milliy areketi söndi. Yaşlarımız ise ğaflet yuqusındalar, bazı bir şeylerni farqında degiller. Neçündir bizler olarğa sükünet dalğasında bulunmağa devam ettiremiz. Afsus ki, yaşayışta öyle degil. Bizim bugün qaramanımız, kerçekten de, halqımıznıñ arasında ve eñ esası, gençler arasında belli vatandaşımız, Gerey Bairov. Hoş keldiñiz! Selâm aleykum, hoş keldim. Bugünki musafirimiz, elbette, davetsiz musafir sofrasında birer fincan qave içemiz. Aluştada. Siz sorarsız, ne içün Aluştada? Menimce, bu sualge Gerey beyniñ özü cevap berer. Menim episi ecatlarım Aluşta şeerinden. Onıñ içün biz bugün keldik menim ecatlarım doğğan yerge ve maña pek öyle bir yahşı mında sizge intervyü vermege. Biz yaş nesil ebet areket eteyik. Men bilesem, er bir nesilde öyle aktiv adamlar bar, kim millet içün qayğıra, milliy menfaatların qorçalay. Men bilesem, er bir nesilde öyle adamlar bar. Onıñ içün aytma, şimdi bütün yaşlar yuquda, öyle aytıp olamaycam. Girey, mına aytıp keçtiñ de, millet içün, Vatan içün, Qırım içün deysiñ. İşte bular nasıldır bir şiarlar olıp qaldı, lozung kibi. Onıñ içün ne, Aluştada yaşamaq kerekmi? Men bilesem, bizim tarihse, tarihke baqsaq, bizim er vaqıt Qırımda oluy ya da cenk, ya da sürgünlik, ya da dan öyle vaqialar oluy, amma biz er vaqıt yaşar edik özü doğğan yerlerde. Misal içün, siziñ ecdatlarıñız Topçı köyden, menim Aluştadan. Bu asırlar boyunca biz özü topraqlarda edik. Tek sürgün olğan soñ bizim bütün Orta Asiyağa yolladılar, amma biz yine qayttıq Qırımğa ve bizim büyük vazifemiz bu tarihiy yerlerge qaytmağa. Onıñ içün, ebet, er bir adamnıñ bu maqsadı özü qarbaba-qartana doğğan yerge qaytma. İşte öyle oldı, biz qaytamız Qırımğa, men aytmayım qayttıq dep, qaytamız, biz daa yoldamız. Çünki daa sürgünlikte yaşağan vatandaşlarımız, soydaşlarımız bu künlerni arz eteler, bekleyler kelmege, Vatannen qavuşmağa. Olar dualar eteler, tüşüneler, arzu eteler. Lâkin eñ esası aytmağa isteyim ki, şimdiki vaqıtte de Aluşta ve Yalta bölgelerinde, bu yerlerde vatandaşlarımıznıñ sayısı çoq az. Ebet, bizge qarşı çalışırlar, bizge mında yaşamağa vermeyler. Onıñ içün er bir adamnıñ areketi olmaq kerek, özü tarihiy yerge qaytmağa. Men bilesem, er bir qorantada öyle laflar bar, Qırımda yaşamaq, bir-birine yardım etmek, bizim milliy areketke yardım etmek, vaqıt ayırmaq, men bilesem, bu er bir adamnıñ boyun borcudır. Qoşulmaq, milletnen beraber olmaq, arekette. Çünki, köresiz, bizim devleti şimdi yoqtır. Bizde devlet, bizim milliy muhtariyet bar edi, amma biz daa onı yeniden bizden daa küreş bitmedi, biz yani yapmadıq bu muhtariyetni. Onıñ içün bu ne eto çto pokazıvaet, çto bizge kerek er bir adamdan areketler kerek yapmağa, bu milliy meselege vaqıt ayırmağa. Onıñ içün men şahsimen özü ömürde ömürin böleyim bu qoranta işleri, iş işleri ve milliy içün, millet içün çalışmağa vaqıt er vaqıt qıdırayım ve bu. meselege yardım eteyim, bizim milliy menfaatlarnı Girey bey, qorçalamaq mına içün. sen bu şeylerni aytasıñ, men hatırlayım, mına sen em Feysbukta çoq faalsiñ, em de özüñ izaatlarıñı yazasıñ, bazı bir insanlarnen körüşüvler yapasıñ, bazı bir şeylernen mektüpleşesiñ. İşte aytmağa isteyim ki, raatsızsıñ. Gençlerni daa ziyade raatsız yuqusından uyandırmaq içün sen nasıl teklifler aytar ediñ? Men er vaqıt aytayım, bizim yaş balalarğa ya da episi milletke, bu vaqıt içinde, bu tarihiy vaqıt içinde bizim nesilniñ vazifesi bütün bizim qartlarnıñ bilgen şeylerin biz yazmaq kerekmiz. Çünki Qırımda istesek yaşamağa, bizge bu pek faydalı olacaq. Neçün? Şimdi Qırımda doğğan qartlar qalmasa, biz ne özü balalarğa, torunlarğa ne aytacamız? Nasıl tilinde laf etecemiz? Bu Qırım aqqında ne aytacamız? Onıñ içün bizge, bizim nesilniñ vazifesi pek büyüktir. Bu Qırımda doğğan qartlarnıñ bilgilerini saqlama, yazma ve kelecek nesilge bu malümatnı bermege. Bu kak milliy ğaye kibi, öyle bir şiar kibi aytayım er vaqıt epsige. Bizde tarihte pek ağır oldı. Baqıñız, 44-te bizni sürgün etkenler. On beş daqqa berip, bütün evlerin, mal-mülkniñ episini alğanlar. İ taşlağanlar Orta Asiyağa, biz yine küreş alıp barıp, yine qayttıq Qırımğa. Şimdi baqayım, bazı adamlar vaqıt tapmaylar bu bizim milliy meselege, evlerin quraylar, bilmem işlerin yapaylar, amma milliy meselege qulaq asmaylar. Men bunı doğru saymayım, çünki ne qadar sen qazansañ, biz er vaqıt kerekmiz özü tarihnı hatırlamağa. Bizim sürgün etkende on beş daqqa berip, bütün episi şeylerini aldılar. Onıñ içün şimdi bazılar işleyler, er kün ırğat kibi, eşek kibi çalışıylar, amma tek özü menfaatlarını baqaylar. Bu bizim milliy menfaatlarını baqmaylar. Onıñ içün bizge devlet bizde yoqtır, kim bizim kelecegini tüşünecek. Biz özümiz areket etmek mecburmız ve kerekmiz şimdi vaqıtta. Sen öyle bir mevzularnı toqunasıñ, Girey bey, men de mecburım saña bu suallerni bermege. Meselâ, biz tarihnı deymiz, mına tarihnı ögrenmek kerek, tarih biz içün Qırım tarihı, keçmiş tarihı, umumen qapalı mevzu edi, bir çoq şeyler. Kene yahşı bu Vazgin alim çıqtı, bu kitaplarnı çıqardı tarihımıznen bağlı. Yañı tedqiqatlar, mına yañı arhivler açıla, belli olmağan malümatlar peyda ola bu arhivlerden. İşte, oqumaq içün, meraqlanmaq içün, özümizniñ keçmişini bilmek içün pek çoq fursat ve imkânlar bar. Olardan faydalanmaq yollarını nasıl köresiñ? Ebet, bir şeyden qorqmamaq kerekmiz. Biz bu yaşayışnı devam etmek kerekmiz. Onıñ içün er bir adam künde, bilmem, ya da aftada vaqıt tapsa i başlasa bu bizim milliy meselege qoşulma, cemaat işleri yapsa, biz bayağı işlerni yapacamız. Mına, meselâ, sen aytasıñ bayağı şeylerni. Mına bizde şimdi Qırımda universitetimiz bar. Anda tarih fakulteti bar. Nasıl bir tedqiqat merkezi bar. İşte bu, bunıñ yanında, etrafında alimler bar. Aytmaq isteyim ki, bütün bu şeylerni köterecek, olsun toponimika, uzaqqa ketmeyik. Ukrainada bu şeyni qanun da çıqaracaq oldılar, bir areketler yaptılar, şimdi vaqıtte susıp qaldı. Mında Qırımda da bazı bir şeylerni bu yañı akimiyet işandırdı, lâkin o da sustılar. Atta qırımtatar ana tilini ögrenüv meselelerinde nasıldır bir yañı-yañı manialar peyda oldı. Doğru aytısız. Bizge qarşı çoq öyle yapaylar yaramay şeyler, amma biz özümiz, biz özümiz özü meselelerin kerekmiz, mı dolžnı svoi natsionalnıye interesı vsegda kak bı prodolžat borotsya za nih, nesmotrâ ni na kakiye-to vot situatsiyi, kotorıye vokrug nas proishodât. Misal içün, bu nesiller bağı alsaq, biz kerekmiz bizim kelecek nesiller ana tilinde laf etsinler. Buna ne kerek? Mektepler kerek, doğru? Bizde mektepler yoqtır şimdi. Amma 44 senesi bizim milliy muhtariyet olğanda er bir köyde bar edi bizim mektepler. Biz şimdi fırsat kerekmiz tapmağa, nasıl bu kelecek balaçıqlar ana tilini ögrensinler. Belki camide kurslarını açmağa ya da episi toplap er bir köyde bir binalar qurmağa, çastnıy mektep kibi öyle. Çünki köresiz, devlet yapmay, biz kerekmiz bir şeyler yapmağa. Çünki yapmasaq, biz tez vaqıtta bu şeker kibi suvda prosto rastvorimsâ v ostalnıh narodah, потому что nas zdes deset protsentov, başqa halqlar, olar 90%. Onıñ içün 50 yıl keçse, biz tez vaqıtta dağılırıq. Soñ baqayım, vot yaşlar, şimdi bazılar variy yaşay Türkiyege, bazıları Norvegiya, bilmem, Kiyevge variyler, yaşaylar. Bu nasıl etot iş? Mında halq qalmasa, nasıl biz mında yaşaycamız? Onıñ içün Qırımda kerek yaşama, mında özü işin ve qoranta qurmağa Qırımda kerekmiz. Ve bizim ecatlar nasıl yaşadı mında, biz biz de kerekmiz devam etmeye bu yaşayışnı. Tarihke baqsaq, ebet, çoq şeyler oldı. Misal içün, ot, alayıq bizim ecatlarımız tavrlar, e? Olar ne içün özü tilin coydılar? Çünki muhtariyet, devlet yoq edi. Olar mecbur oldı başqa imperiyağa qoşulmağa, başqa tillerge keçmege. Ve biz de şimdi özü milliy şeylerini saqlamasaq, biz de mecbur oluyıq başqa tilge Büyük ağamıznıñ tiline keçip. И мы станем кирпичом для других больших, кирпичиками для больших народов окружающих. Ve bu vaqıt içinde bizge bu, buna qarşı ne kerek yapma? Er bir adamdan areket kerek yapma, bu milliy meselege yardım elini uzatmaq ve qoşulmaq ve areketler, adımlar yapmağa kerekmiz.